na playa wesi picula di oro Viva na mi porta mi po viva lubite Dale lastimamiento, mi tambe lastimele. Dale lastimamiento, mi tambe lastimele. Y cuasina, mi poracidalia, dalia mira los patos, dale que mi ma. Yo mi chale a mi tabay Ni ti nada que mi pora regalabo Lo mi lunabo un rey oro Y ora po mi lele babo corda arriba a mi Dale lastimamiento, mi tambe lastimele. Dale lastimamiento, mi tambe lastimele. Y cuasina, mi poracidalia, dalia mira los patos, dale que mi ma. Mira mi color, vos mira mi cabello Mira un paritista con mi tita en mi cabello Sata que cantina, dalia mira na mi curva Dalia polaca, mi mira poco polaque Milton Valeriano. Pa na unda, den kua kontinente mi rasa ta basá? Awe un stranhero ta meskla para bira loke mi ta. Ke karakter di Jan! E sangre oropeo bou di un kuero afrikano. Manera bolo di manteka òf bolo pretu, asina m'a forma pa bira awe un boneriano, segun gustu di mi tata i tataratatanan. Mi ta stima hende di tur rasa, maske den nan ta tin traidor, pasobra mi sa nunka awe ta kual di nan ta. Pero sigur Yu di un suela bendishoná, riba kual mi por para ku firmesa, bati ku orguyo riba mi pechu i bisa, Mi ta un boneriano. Televidente, bon nochi, bon bini den otro programa Herencia di Siglo Binti. Awe nos a cuminsa un toki diferente, nos a laga nos invitado na e programa, cu ta señora Cecilia Everts, introduci su mes cu un di su poesianan. E ta un conocido escritor, poeta boneriano, manera e mes ta bisa. Señora Cecilia Margarita Everts Bulo a nace na Boneiru dia 24 di maart 1922. El a lanta na Trai Montaña na Kunuku, e por conta hopi di e epoca ey. Nos tin awe den nos programa Herencia di Siglo 20, e lo recita tambe mas lat den e programa mas di su poesianan. Nos a bay pa un break comercial y djis nos invitado señora Cecilia Everts. Señora Cecilia Evers ta conoci tambe na Boneiru popularmente como Chichi, como Chichi Evers. Mi ta kere cu den nos conversacion lo mi por usa mas tanto e nomber Chichi, ta mas popular. Chichi a nace na Boneiru, den e area di Tres Montaña, no? Kico Chichi ta corda di Chichi su infancia, e bida di cunuco di antes? Wel, boy, loke mi ta corda of loke a ser contá na mi, pasobra ora bo ta mucha bo mes ta corda tur cos. Tin ora mi ruman John cu ta biba na Aruba, bay biba bek na Aruba, e ta pone te hasta riba cassette e cos den cu a pasa. E ta sinti masha duele cada ke conta con na edad di dos aña mi tata suta. E ta bisa, pero paki bo mester suta un mucha di dos aña? I djis pakiko? Pasobra mi mi mama i mi tata tur ta traha den kunuku i ami naturalmente i ta pegá den sai mi mama i mi mama ta ranka yerba i ami tambe a bai ranka pero mi a ranka mainshi mi a ranka sin un bòshi mainshi pone na monton ora ku mi tata mira el a suta mi i te ainda mi ruman ta kòrda kon mi mama a yora e ta puntra pakiko e tambe a suta su yunan e tambe a suta su yunan. Pero esun ke la suta mas, esei ta mas mihó awe. Dos ruman so ta tin den e famia? Si, dos ruman so nos ta ta. Pero ta straño tòg, e tempu hopi bia famianan ta mas grandi, no? No, pero pasobra mi mama a kasa na edat basta haltu, pasobra e tabata seka su ruman i e tabata yuda naturalmente su ruman, no tin kuenta di plaka, no tin kuenta di nada, kria yunan na kas, su rumannan ta na kunuku. Anto e tabata bezig ku e rumannan huis, e yunan huis di skol ke konen. Anto nan tabata ke pèrdí. Anto ki ora ku el a haña un kasamentu i un posishon un kontra. Oh, Chichi, Chichi lanta na Tres Montaña ku ke ta drumi tambe na kunuku e tempunan ei? Klaro, ta djabièrnè tardi o djasabado nos ta bin kas. Nos kas na Triòl, boy sa pa pa boy Kleana, pa boy Gruta di Lourdes ei na Soy Triòl. di speeltuin. Sí, awe kas ta Erika kumpr'é, pasobra mi ruman haye, Erika kumpr'é, eso el a keda pa Erik su famianan, i Yolanda ku Joanne. Naturalmente nos ta bini, ora nos bini, nos pa di promé nos mester bai skol, nos mester pasa, pa mal higien nos a pasa di kamin montaña, unda nan ta bisa Seru Largu, nan ta di ku Seru Largu, e seru ta montaña, pero semi-seru i montaña, pero despues tur hende a realisá ku Seru ku montaña tur dos ta e mesun palabra, anto nan lo bin pone e seru largu. Pero nos ta kòrta di kaminda smal, un kaminda smal ku un prespisio hopi hundu ku ta hopi peligroso. Mi mama ta taha nos pa no pasa djei, pero mucha unda ta kome nibo oke, nos por pasa. Anto nos ta subi e seru pasa bisa den kibra e montaña, baha den nochi saliña, mi por kòrda ainda. Ku mi ruman ta ta karga bòt di lechi hiba pa Blanca, boy su su mama despues ke la kasa, nos ta pasa hiba e bòt di lechi, nos ta sigui nos di saliña, kue kaminda djabou, kaminda djabou bai pasa krusa pan di Santana ahí pa nos por yega skol. Atardi tres or ku nuka trubi. Dikon ta tin e mama di Chichinan ta prohibí pa pasa riba kibra e montaña? Pasobra e kaminda montaña ta peligroso, ku bo kai abou. Ta pe ta hopi peligro. Ana kere boso ta tin spirito ei nan? No, spirito no. Tin cuenta spirito. Boso nan sa conta cu na e sitio na kibra e montaña aki. Ami mes a scribi un e cuenta di un tata su welo pero. Ta berdad? Mi sa. Mi sa ke ta berdad te mi tende. Kiko e storia ta ta kiko ta tin einan? Storia ta idea wey. Kiko ta den e buki nan? Si, boy ta tin e tene wey mo wak. Pero ta un. E Lorenzo Sabana. Así ta, ta un Kiko lo ta? Welo, we, welo di mi tata. Lawrence, doño di e kunuku ku awor ami tin. Ki yama e kunuku? Kunuku yama Sabana. Sabana. Anto e Lawrence aki a mira spiritu? Nan ta konta ku el a mira spiritu. Mi no sa ku ta spiritu o ta beta ta den su kurpa, pero el a sali en buska di e spiritu. Kon e poesia ta bisa? Kon Pa nos skucha, ta bon pa nos skucha kon. Mi a formul'é asina aki, segun mi a skuch'é, pasobra un poesia ta por ta un prosa, un kuenta chik kòrtiku, no? Pasobra nos sa ku un poesia por ta inspirashon, pero e ta un prosa, un prosa tambe e tur ta konta mesun kos, un poema, un poesia, un prosa, tur ta konta, kuenta kòrtiku, tur ta tur ta mesun kos. Awel, ami a skirbi asina aki, e tabata yama Lawrence, Lawrence Winklaar. Esei mi tata tambe a carga wen cla paso tur e e yunan ta yu di un mama un tata anto tur tabata wen cla anto mi tata bisa enta mira dicon e no mester carga wen cla pero pakico no pasobra su mama cu su tata ta casa na misa so e tempo bo casa huwa na misa anto despues na rat pero ora nan a casa na misa nan a haya tres yu mi tata ta un aden un di nan dos muhe prome. Anto despues di nan tres, nan a bai kasa na gobierno na Rat. Anto e ora e ta sinku yu mas nan haya, esei nan a bin den e trobu. Mi tata i e dos ruman muhénan a keda fo'i trobu. Awor segun a tende, mi a formul'é asina aki, Un atardi di luna yen, un hòmber guapu yamá Lauren a sia su buriku, un bon machu blanku, tira su djòmpi riba su longua, bèrta su fahi guaira, mara su sambarku na su pia, pone su sombré piapa na kabes, pasa e mochila na su skouder i ku su flaski awi pos su pipi losa na kandela, gloria su kurpa i laga kai. Pero Nono su kasá A kanga saya puntr'é ta na unda bo ta bai. Yunan grandi i chabalito, nietunan, tur a para mira na welito ku machete na su man pa de bes en kuando e pasa un planasa pa machu blanku tumba pa kasa. Un risa na su kara e di, No, no mi kasá, ta un buelto mi te dal. Pa spanta e spiritu den montaña. Su ku a ser'é riba camino en pena pa gana. El a pasa na boshi, sino en por bolbe cu e caminda sin sikiera ni un yoshi. Di e di prome el a manda den su curpa un mas, den bai riba un pia so. Den bòter el a pone mushi di e líkido tantu dushi. Ku for si diablo den su sesu, lo e kibra tur hende su wesu. Kòrda e spiritu den montaña, lo e wèrk'e tur su paña. Pia, pia buriku ta kana. Riba su lomba Lourens a tira un kabes. El a habri su wowo, tuma un koi spanta kaminda. E sitio fregá ta djis aki un bes. Gainan ta grita, ta kibra i madrugá. Lorenz su wowonan ta poko fregá. Te leu el a mira un bulto blanku. E ta pasa un muhé basta haltu. Machu blanku ta galopia pa baha e seru. Ta parse ku ta bin awaseru. Nubia pretu nan a tapa e luna. Lorenz su kurpa reis manera kalakuna. Su dilanti a presentá un pali muhé, kargando un yu na su sei. A bis'é, Tuma e yu aki bo karg'é. Abrenuncia muhé, Halo dje, karga yu, ku mi mes yunan mi sa karga nunka. Te de dedu sla na tur. I el a hinka su man den su saku. Su dedenan a fula su rosario. Pero e muhé a grit'é, Si bo sa ke, mi ta kibr'é. Lorenzo grita, Padre Nostro Ave Maria! Eco di su gritu tabata resoná asina duru ku su yunan a tende. Nan tur a kore pura bin kontra nan tata pa salb'é fo'i la sayona. Machu blanku a kore tira siya bou, Lourens a keda drumí den kama enfrou. Den su man un rosario tur kibrá i e spiritu mes a somentá. Historia ta konta ku el a keda smal. El a kambia su rumbo pa bon i a keda ta dual manera un barki bela sin timon. E spiritu. Ese di mas hende yendo e spiritu ei, Chichi? Mi ta kere, mi sa. Kiko ta un e palabra la sayona? Ta un palabra pa spiritu? La Sayona ta un kos mi mes konosé, mi a tende si di dje ta un koma ni un spiritu ku un diablo transformá, mi no sa ta kiko. Mi no sa ta kiko, pero e ta un kos ku no ta un kos bon anto, kos ku ta spanta hende, mi no sa ta kiko e ta. E kunuku sabana aki, Chichi, kiko ta produsí na produkto? E ta produci segun tata conta mi cu Palenchi e tempo ta cria esta baca den cunucu, e cunucu basta grandi di cuater cuater bende mas o menos, e ta cria baca y naturalmente tur otro cos cu Boneriano nos planta maishi, patia, pampuna, tur cos, tur cos, nan tabata biba nan tabatin un cas casita un tiki mas no leu di esun mi tata traha un otro. Mas tata ta un cas, pues un cas basta grandi, pero di e mes material di palu, bara, yerba, lodo, crei no? E palu maishi pa dak. Asina, e hopi gran, basta grandi si. Anto, e tabata produci tur cos, mescos cu den ultimo tempo mi tata tambe tabata tin su producto, cosnan nan ta cria, mi ta kere cu nan lo ta cria carne cu cabrito tambe. Mi no sa. Mi tata si a cria carné y cabrito. Tur cos. No ta falta nada ora nos bira na cunucu boy. P'esei mi ta puntra con con den e tempo ei cu cunucu bo por a lanta un famia. Lanta un famia anto yuda tur otro tambe cu ta pasa. So e tempo ei nan mester pichi palu. Nan ta bay riba ceru tera tera bara. Tera bara. Ami mes conoce tera bara. Anto nan ta bai tera bara obi entre yo nan no salia na tera bara, nan ta bai piki palu. Anto ora nan bin ta bin ku nan palu bon di pone mi karga e palu riba nan kabes, anto nan ta pasa nan kunuku seka mama. Su mama ta e ta bon ku tur hende no, e ta un hende semper nos famia a stima tur hende. Mucha aki tin e mes karakteristikanan ku nos, e ta stima, e ta stima hopi. Busque boy, e ta stima boy si si. Si, mi a prepara, la cuminsa hari cu mi caba. Ayer mi a bin pa nos prepara entrevista. E ta wak mi serio, awor ya e ta. Su amigo, gran amigo ta Buchi Ubi y Hubert Vis. Ah, Hubert Vis. Hubert Vis a keda un dia pasa, a lleva mi bai saca portret cu un poco hende ca bin eynan. Anto e ora ei ta tin hende pa keda saca dje, Hubert di cu mi no ta problema ta keda saca dje. Mi tin chance grandi cu e por sigui den pasonan di Chichi no, como skirbidor di poesia, prosa. E ta biba den naturalesa, e ta gusta naturalesa, pero ami a mi a biba na kunuku di naturalesa, mi ta gusta naturalesa, i te awor paki mi tin e hòfi aki, mi a desea e bòi. Ora mi a bin aki, dies aña pasá, e palu ei so ta tei, esun palu ei ku ta flora hel ei, esei so, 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 esei so. Loke tabatin ta simia di anglo, mati anglo, simia anglo. Ma para ranka tur e simia anglo. Awor no mira un mati anglo y simia anglo ki banda. Ma ranka tur. Anto mi no planta nada. Boso por mira e palo di e palo di flamboyan ey den Cura Irke. El a produci tur e yuna. Konta bo por konta kuantu palo di flamboyan tin aki den so. Ban konta ahi atras. Mira tin haci un orkidia aki nan di tera barrio ta. E orkidia ey. Casi escoge tera barrio pasobra no como tera barrio tin hopi. Esun di mi a bai tardi. Mi ta tin na playa pabou. Mi forma duna hende fo'i dje, despues la muda kantu den poko dia ei, i e frater da bai, ma haye seka fraternan, ma e mas mata seka nan, anto ma hinke pero ainda florese. E área di Trei Montaña, Chichi, ta tin pakus tambe den e banda, e tempunan ei ku hendenan por a kumpra nan provishonnan? Si, ta tin un tienda, e yama di Yanshi, Yanshi Chinchi, no Yanshi, mi sa para Yanshi. Yanshi Nochelinha. Si, ta familia di Nicolas ne, mi no sa precies. Nicolas. Ya, mi mi ta kord'é si, un homber ku ta poko yen, ku lus skur. E Bianchi Chinchina si, segun mi e ta tin relashon ku Nicolas. Pa mi Nicolas e mentor ne, i tambe si e ta tin, e ta tin su tienda. E ta tin un tienda, Cleana ki por pone un firma ki por konta kon e ta bai. Esei bai ku un florin e ta haña hopi kos. Nan ta nan hendenan ta piki watapana, nan ta bai kambia watapana pa koko, pa buskuchi, pa kuki, pa tur sorti kos. Tur kos. Ta kambia por ehèmpel watapana pa kos. Ta e úniko ku Chichi ta kòrda na Tres Montaña ku ta tin pakus? Nos mes tambe semper mi tata sa gusta kuenta i sa drai man. Mi tata tambe ta kumpra su kos na gran kantidat, nos ta pone. Nos tambe ku ta yega un hende mester un kos e haye no. Si chega di piki watapana tambe, pasobra ta tin pikiment di palu, pikiment di watapana antes, e tipo di trabou tambe si hasi of no? Bon, como mucha ta unda bo ta tempo, pero nos a haci esi, nan mas e cu ta hopi, piki watapana, hunta mes den curai cabrito, anto pe mes rende tur ta pone den dje un sushi burico no. Pasobra mi ta mira tur ta e mesun mesi, pero ta e mesi cabrito nan ta cumpra, bo ta nan ta limpia cura, bari cura, mas parti ta trabou di yong, e ta mucha hòmber, pero bo sa ta ora bo ta dos ruman bo sa ta hòmber ku muhé tur ta brua den otro ta hasi tur kos huntu, anto sa yena saki mes, anto si tin sushi buriku ta e brua den dje pa rende, so ta bende ta bende e mes saki mes. No, no ta bende nan, no ta entrega nan. Boy esei si mi sa mi sa mi sa pasobra ku tata ta dili kon ei ta bay playa mi sa ta unda pa di hapne i toma ni una ne mi sa pero mi sa un tempo ora nos ta mas grandi si difunto Henny e mana bin hunga for el a bin tata mes pone mi sa si ku tata mes a yud'é su tata un truck ku e mes pero mi no sa ku tata a su sèn ku por tin na sèn pero ta tin un bululu den kon ei. Cu mes den. Pero ta tur cos casi ta tin balor carbon. Nan ta kima carbon nan ta bende. Mes ta yena saco. Watapana ta yena saco nan ta bende. E otro hendenan cu tin e transportacion ta bini riba nan cabes. Nan ta piki palu, traha caki palu bay bende por isi na playa cu hendenan cu tin forni pan. Mi mama ta tin forni pan. Anto nan ta por bende ku hendenan ku tin fòrnu pa traha pan, nan ta bende e kar di palunan ei. Awor mi ta bisa ora ku nan e piki palu nan ta bin kansá, semper nan ta pasa na ku nos ku seka mas, seka nos, nan ta haya tur kos, nan ta pasa kitan kansá, bebe awa, Dal un nan kòfi. bebe awa. Dal un Pero kòfi. bebe kòfi, sea ku repa, sea ku kuki, pan, ke sei yo ke ta Era tin su era fòrti. hopi uní e tempunan mi ta Ai mi ta si hopi uní. Tur komprendé. hende e mas parti ku tur hende ta famia. Tur hende ta konosé otro. Kasi tur ta famia. Pero awor aki ken un mira ta keda. I ora mi ta mira un boneriano mi a puntra ku dominikano e ta. Pasobra mi no Bo sa. sa. Mi a bai skol di sùr aki na e tempu skol di sùr ta tin no. Kon kon sùrnan aki a kon ki eksperensia Chichi tin ku ku sùrnan di ántes na skol? Wèl ora mi a bai mama a bisa mi so mi ke mester ei ta kota m'a bisa ku tres aña mi a yora pa bai skol. Bai skol ku mi ruman ke ta bai skol awor mi ke keda mi so mi ta yora mi ke bai skol mi a laga mi bai skol tres aña mas chikit ke esaki bai bai wak skol den horario di Bernardo skol e skol ei ta traha ainda. Den ku reba warda skol di San Bernardo skol ei, ainda mi ta kòrda muchanan ku a bay ba warda skol kuné. Entonces nos despues bo warda skol ei nos a pasa pariba di misa. Pariba di misa tin eerste klas, tweede mi ta keda tin Sùr Fermina, Jufrou Helena tweede klas. Anto yega te den unda bo ta Centro Pastoral, ku ta Dome Santos ei, yega ei den nan. Mi a bai ta den vierde klas, anto ora des ora ta den vierde klas nan a traha skol Bernardo. Esei tin poko dia tin ta bisa skol den shen aña, mi di no, e skol den shen aña. Amo a sali for vierde klas bai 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 skol Bernardo ora ke ta kla wèl den por den shen aña. Anto e ora mi a sigui e otro klasnan, ai ta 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 vierde, vijfde, zesde. Ora mi a yega den zesde, bo sa ke ta sinta den zesde mes. Pasobra ta ei mes a bira zevende klas. Esun ku a keda. De zesde klas e lokal ei te mes ta zevende klas. Pasobra nan ta streng, severo ku muchanan? Nan tabata severo, pero nan nan loke nan bisa ta konta no. Si ser a bisa bo ku bisti ta kòrtiku, e tin zon, basta zon bo tin bai bo ne bisa. I ora bo yega kas bo tin nada di bisa niun hende, nada di bisa seur. Bo bisti ta kòrtiku basta bo la. Ta un rèspèt pa seur. No para nos a bisti kalashi. Kiko ta kalashi? E muchanan di den playa ta bisti un manera un kepi kon mas chikitu tapa nan kabes pa solo. Pasobra e tempunan di solo ta duna ta kai den bo kabes ke pone bo a intende ku mi? Solo ke nan ta tin ku ta kòp saka solo den kabes ke pone. Anto nos ku ta kana mas seu, nos ta bisti kalashi ku largu. Anto ora ku tur siman ku saka e ta saka e kartonnan for den kalashinan, laba e kalashinan, guma nan, strika nan. Despues ta bole hinka e karton, e kartonnan ta un tiki mas delegá ku esaki asina. Anto mas largu tambe. Anto ta hinka e kartonnan bek, anto kalashi bira stijf. Ah, ma Ta bole bistié. Ki manda algo n'e seurnan mes ta bisti antes? Algo Si, asina? mas o menos, pero seurnan ta un otro kos, seurnan ta manera un un sort pida kos stijf. Pero nos, nan tabata kosé ku ku laga bisa ku partishon, anto pa hinka karton den dje, un karton di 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 mas smal, pero asina aki. Anto ta hinca e carton den e calash, den e paña, bo ta bolbe bisti. Cada bo keda bisti saca e carton. Pero bo no ta mira, a pesar ta tin hopi auto, pero toch, si tin un auto ta bini, bo no ta mira asina facil. Aso e calash ta asina, e ta strobao. Anto ami ta tin mi ruman, e ta hala mi paki, hala mi paki. El a keda hala mi te ora mi a bira grandi, bia mi ku Nea bai Colombia, Colombia hunto, ta hala paki mi te ora mi na skol mi ta mas. No, nan por a El a keda kuida mi te ainda. E nan mester a pone un spil, no? Bo nan a pone un spil den banda ei. Por El a keda kuida mi te ainda. I ainda tin ora ke sa, nega mi pone order riba mi. Te kuantu aña e muchanan ta bisa kalashi? Mi ora mi ta bai skol no, ora bo keda, wel despues di zesde klas bo ta keda zevende klas. Anto zevende klas bo por bo por bai kas, no bo tabata bai unda bo ta bai ta, bo lo sa si bo ta hasi. Awor mi yega zevende klas di e e soeurnan ke mi e soeurnan ku mi a konosé, soeur Bernard, soeur Hedwig, soeur Hedwig tabata masha masha bon, e tabata stima mi i mi tambe ta stim'é. Despues mi a kita skol, mi ta soña tur ora soeur Hedwig, mi ta mira soeur Hedwig, soeur Hedwig tur ora, kiko ku mama tin riba pa soeur Hedwig, kiko ku nos tin riba pa soeur Hedwig. Masha masha e tabata stima mi, anto e ta yama mi Cecil. Tur kos ta mi, tur kos ta mi. Ku mi hasi un kope no ta bon. Asina dia gobernador mester a bini, prome bes ku mi wou sabí manera ku mi biaha. E soeur, mi sa ku ta soeur Bernard ku tabata ei den klas, e kano soeur Hedwig ta sinti pia ta malu na konbento. Anto nan a buska mucha pa bai duna gobernador bon bon minino. E ora ei e señor a bisa tur mucha, mucha ta hari, muchanan ta hari. Ora nan bisa bo mi ni, ku nan nan ta hari. Señor a manda yama mi. Esei sirbi. A bai seka dje di kuné kimi ta tende. E di ku mi kimi ta tende ku tur mucha ta hari. Abo ata papel aki. Kiñe anto bo ta bini seka mi, bo ta bai duna gouverneur bon bini. Asiñe so ami ami ke me mi ta hari pa ku e spetakel. Mi mama nos mama ta laga nos hari hari e ta bisa ta kechin. No hende ku ta hari hari ta stay lik mi sa ta kita kechin kechin. Anto nos ta hari hari pa nan nos serio pasobra te ainda mi a keda mi a keda serio mi por hari ta un kos masha grave ku mi por hari. Anto asina ei ami mester bai duna gouverneur bon bini. Mi ta kòrda manera tawa asina ku bo ta yega bo ta bui excellentie bo ta bis'é dun'é palabranan ku bo a siña ku e kabes. Awor tur kos ta bai masha bon. Awor ora mi sali kas e ta bisa mi zefi ta kla sa kaba e di ku mi pero ki bo ta bai hasi kas? E bai no ta yòn. Ya, mi tambe ni gana bai pa skol, mi ta stima skol masha hopi mes, ta gusta bai skol, pero nos ta bini ya foi kunuku mas, nos ta medio bandona kunuku, nos ta sta na kas mes. So mi tambe ke keda skol poko mas, tambe mi di lesa ei, mi a bin keda un aña mas, ke mi a keda dos aña na segunda klas, un aña na sesta klas, dos aña na segunda klas. I ora mi a aprovecha ku tin un kurso mi ta siña ku tin ko, mi ta te kens, e chens. Mi ta siña su semper mi a gusta siña asina. I ora ku nos tin oportunidat pa siña pasobra tempu ora nos a kaba ta tenti guera nan ta tuma niun mucha na Kòrsou. Nos tin kaminda pa bai. Unda bo ta bai? Ki bo ta hasi na kas? Bo ta yòn ainda no? Pero ya mi a siña loke mi por a pa siña, por siña tèit. No tin ni maestro di skol, no tin kursus pa tèit, no tin nada. Pero tòg kon ku bai kon ku bin si bo ke hasi un kos bo ta logra. Despues mi a bin kai riba e stenografia, Nederlands stenografia. Mi a bin traha, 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 mi a bin siña e promé, e promé, e basis dan. Ora mi ta basta leu mi skibi un kursus na Kòrsou, kursus nan lès na Kòrsou. Nan a bisa mi si, pero pa mi pasa e eksamen mi mester ta na Kòrsou. Pasobra ku mi, un, mi por haña un hende pa, pa, pa dikta pa mi, pasobra e mester dikta anto pa bo skibi, no? Pa bo por haya e karta bo ta boli pone den gewoon schrift pa bo type. Pero e kos ta bai asina. E ora ei m'a mira, m'a bai Kòrsou, m'a bai un par di dia, pero ya no ta koku mas bo keda komi, pero mi so a keda, a keda segun famia kual esnan. Cuando bai tabata e ultimo lesnan, bai examen, te kosnan. Despues mi bin Boneiru. Pero gezaghebber van Eps Tabata stima mi tambe paso e a hiba Nelandia Prijs pa mi. Anto nos ta muchanan, prome muchanan ku a Nelandia Prijs e aña ei, no, Nelandia Prijs pa beste vorderingen gemaakt in Nederlandse taal, de hoogste klas, de hoogste klas. Anto el a hiba Nelandia Prijs pa mi, anto el a keda, sea tene mi na bisa sea ke nomber, no. Anto despues el a manda yama mi, puntra mi ku. Si mi ta na tur i tal i tal kos, pasá un tèst, un kosnan ei. E di tei, mi ta kla ku tei ainda, mi a bis'é, pero si ora mi a kaba, mi manda bis'é, mi a kaba ku tei, mi ta kla ku tei. Ora mi ta sperando un trabou serka serka dje, kantor di Zaghèber, awo tata, mi tata manda yama mi bisa, Ken por keda asina so, nos a bini Aruba. Nan tin kuenta ku mama ta bai laga yu atras, o yu ta bai laga, ah ah, e dia nei no, tempu nei no. Nos a bai Aruba. Yega Aruba atrobe tin chèns pa loke ku mi a siña. Mi a por mi siña algu otro, mi siña ku e telefon ei, no? Guarda mi laga nos a sigui riba parti Aruba ei, prome ku nos nos tin un kompromiso ku nos sponsornan chichi mi ta tira un bista den e buki Un strea den skuridat. Mi si mi ta ripará ku chichi ta dedika hopi atenshon na paranan, na chuchubi, trupial kachó, mi ta mira un poesia ku yama Mi ke bula. E kosnan ki tin tòg sierto influensia riba riba Chichi. Laga nos, mi sa ku Chichi ta dispuesto pa pa resitá e chuchubi aki pa mi. Ta parse un poesia hopi bunita. Promé ku nos bai pa un break. So tin diferente chuchubi. Tin un chuchubi ku mi ta elogiá, ku mi ta bis'é e keda sinta riba su palika dushinan. Pero tin un kaminda ku mi a konosé e chuchubi, sa otro ki den mi, ku mi a konosé e chuchubi mas den aya. Ku mi no sa ku ta ki den mes pasobra. Ku na manera e ta kanta para bien, para bien, para bien, mi sa ku ta pide pero mi ke e otro chuchubi. Ta bes ku bo ta konosé un hende awe bo ta haña masha lif, masha bon, pero ora bo kustuma kuné bo ta mira su fayonan ke tin, su debilidatnan ke tin. Bo konde? Pero para ta super influencia riba chichi si. Mi ta mira un aki dentro un chogogo tambe ke mente ta hopi para. Laga nos skucha toki Si e chuchu. paranan di shelu a seki, a bes un muhé ta buska. Laga nos resitá esei pa. Es un promé. Paranan di shelu? Sí. Paranan ta eleva nos bida. E paranan di laria, paranan di shelu, mas serka Dios ku nos. Tin di nan ku ta egoista, mes egoista ku nos mes. Por ehèmpel e chuchubi, ku un ke biba laga biba. E ta sinta riba palu, wak ariba wak abou. Portaba ku oja abou i kuminsá duna pabien. Ayera sigur na tum'é i a mele danki un bes. Awe trobe mesun kos, bo ta kens no para mahos. Bula bai poko mas pabou, taya nan hasi aña wit. Si no tin palu pa sombra bou, anto hasi manera bo ke. Pero no keda sinta aki pa bula ya bula aki, kanta chowi chowi i fluit aki pa nort aya pa suit. Ya mi konosé bo mañanan, tantu boka dushi ku bo tin den tur e otro añanan ku bo bula bai i bolbe bin. Bonita poesia. Bo bishita na mi porta ya mi no por soportá. Si no tabata pa egoisto lo bo tabatin heroismo. Lo bo envidiá e otronan, esta tur e otro paranan ku bo a yega haña aki ta kome i gaña. Dia ku tin abundansia, un ta kanta yama otro. Abo ta para mira ku ansha pa fluit na su boka, keriendo ku tabo te bas den kurá di mi kas. Un tin sosiego, un tin pas. Asina si, un por sigui mas. Bo kantika na i para bien, ta pa bo mes pa di kayen. Un ta pa mi bo ta kanta, e otro paranan bo ke spanta. Bo bos ta resoná te leu ayá, for di aki te den kaya, hungando ròl di gai, laga tur otro kanta malai. Mi tin apresio mas pa bo kansion, ba kita tur otronan su atenshon. Falta so nan presensia ta hasi mi, i ta haña falta di nan stèmnan fini. Awor te asta Neisje ta traha den un palu di kuhara. Aki poko dia mas ta kon lo ta, ora nan tur kuminsá borotá. Shi, pasa bai bestia mahos, tur haragan golos. Mundu ku su kosnan bon, un ta pa bo so, no e shon. Esei ta e chuchubi den su segunda. Bueno, Televidente, nos ta bai pa un break kortiku. Despues nos ta sigui kombersá ku señora Cecilia Everts Gulo, ku ta nos invitado awe den e programa Herensia di Siglo Binti. Awe ta nos programa Herencia di Siglo Binti nos ta cerca señora Cecilia Everts Gulu. E ta conoci como Chichi, un conocido poeta, escritor. E ta declama tambe su poesianan. Y nos tin varios di su bukinan tambe cu el a publica te awor, Cuminda pa Tempo, Cosecha den Magazina. Aki rato nos ta combersa mas cu Chichi riba e parti di skibimento di poesia. Pero nos a keda ora Chichi caminda, Chichi mester a bay Ruba. Si, si ora nos a bay Ruba, ata siña atrobe, pasobra e loke cu mi a siña, cu mi tabata cla pa traha, cu mi ke traha cu nena Bonaire, ke ata, bo sa semper bo bida tin manera un bo a pone un corta den dje. So ora mi ta spera, pesar cu ta yama mi bay traha, ata tata yama nos pa bay Ruba. Kico haci? Obedece. Nos bida, ley ta bisa nos obedece. Nos obedece ma bay, a yega aya. Awor un amiga di mi tambe nos scout hunto Aura, Aura Mates, a di cu mi, Cecilia, mi tin un lugar na na mi ta traha ya na telefon ya, tin mucha muhe ta, poco dia mi mira mucha muhe ta cumpli cincuenta aña kasa, pero e mucha muhe e no por tin cla ke les, yo sa bon ke bay hacié, bo ke hacié, mi si, basta ta siña mi ke bay, ami ami ta cla pa siña, ma bay na mi buki telefonnan. Si e kòrda bon ku ta telefon ta telefon manera diferente otro sortonan ta no i bo mester sa number di telefonnan ku ta bes so ora un hende yama bo mester yama sentral pidi bo number abo mester sa masha lihe ta kua number ta pa bo pa bo blòk'e pa bo konekt'e mi di bon sha bon mi a bai den un luna. Mi tabata sa. In San Nicolas. San Nicolas so bo mester sa e numbernan for kabes. Playa gewoon bo ta bo ta bo ta bo ta plòk nan konektá nan ku Oranjestad. Otro lago bo ta bo pero ta ku San Nicolas so bo mester sa tur e number di telefonnan di San Nicolas for e kabes. Den un luna mi tabata kla, nan yama nan hefe, a hefe a bini, e hefe a bini, el a bin pasa mi tèst, un dia esaki a sinta la entrada ya. Mi tabata kla. E ora ei ta un señora mester a bai pa e duna lus. E ta keda un tekort mesora ma bai tuma ofer no. Pero ei ta kwen entra di dia. No tur ora segun e warda por ta bo tin entra di dia otro ora bo traha anochi. Pero e warda no tabata duru ta bo ta bai shete pa unu of unu pa shete of anochi. Pero ta bai semper bai bo tin ku e hasi pero a yega ora bon ta bai kasa. E ora ei ami a bisa nan ku mi ta kasa, pero mi ta keda traha. Papia ese di kasamentu ki Chichi. E tempu ei mi ku manera prome ku bo kasa ta bien kos mester tene kuenta ku ne freimenti. Por a bai manera awendia hendenan ta hasi kos aki den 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 asina liber no. Den nos manera no. Kon e ta bai? Kon e ta bai? Anto awor aki e ta bai den otro manera. Anto ami ku un otro un señora viuda tambe ta sinta ayer nochi ta bisa, ta kon e kosnan ta bai den sistema aki? Ta ki nos mester kere? Nos a hasi malu òf nos a hasi bon? Òf nos nos ta manera bruhá? Pasobra ta haña hende hóben so a bruhá, nos tambe ta manera bruhá ku nos no sa presisamente ta kon kos ta mester ta. Ántes reglanan tabata masha estrikto, masha diferente. Kon kon asina? Por duna algun Un ehèmpel? short di regla mi. Kende di kasamentu no ta ko'i konta. Ke mishi por sali ku un mucha hòmber riba kaya anochi o di dia ki ora ku ta? Ke mishi? Ke mishi por yega na porta di kas di unda mucha hòmber ta biba? Pa ni na idea esei. Te mucha hòmber tin bin bo kas. Mester pidi tambe pa. Klaro mester pidi no. E ta ki ora e ta bini e ki ora mester bai. Anto abo tin nunca mi bai cu pone manera. Bo take chance pa ta bai un fiesta, discoteca. No, ta duru di discoteca e tempo. No discoteca e tempo. No tin discoteca e tempo. No tin chance, no tin chance pa bo tin contacto cu masha ki mucha homber. No. Ta den caso. Den caso, asina, pero ya. E regla ei ta bon chichi ta kere of? E regla, e tipo regla. Pa mi, pa mi. Mi oposicion contra dje, pa mi e ta bon. Mucha casa al lado. Si, nos tur mayoria parti di mucha muhé na casa asina. I tur a mayoria parti tur a mantene na Mucha casa na Aruba? Si, mi casa na Aruba. Mi casa na Aruba, mi haya nos ta tin shete yu. Ora nos tin shete yu, nos a keda ta basta, basta no. So semper ta oya hasi chance un tata so mi kria tantu yu asina. Pero shete yu nos a kere ku ta basta. Awor nos tene kuidou, no usando nada partikular, pero tòg. Semper no tin nada ku tin awendia. No, no, gewoon bo tin un kontrol, un bus kontrol, un buki, un bus kontrol, bo ta kontrolá, komo ta, dianan fertil, dianan infertil, eseinan so ta kos. An despues ku Roy a bai seminario, Roy a bai seminario, un dura. A shete yu no si tin ata cosa pasa ta roya muri. No bira un seis yu. Awor lo yanda bisa awor nos ta lucha pa no tin mas yu. Ata Dios ta tuma un. E ta pasa ku lo por lo por mira bèrda ku Dios ke pa Dios no ta abo ta husga, no ta abo ta proyekta bo proyektonan pero ta Dios ta hasié. Abo ta pensa tal kos. Bo ta pensa nos ta pone fecha casamento 23 di october, no ta berdad. Nos no casa 23 di october. Mi a bisa cu lo mi no ke casa luna di november pasobra mi defunto. Anto mi ke casa luna di october ta luna di la Virgen. Pero esey ta den e linea cu Dios a ke, ma casa luna di november. E ta pasa hopi ke nan ta di miedo di casa den november? No, ami, no, mi No ta da un kere, costumber. pero ta ami a sinti cu mi ke casa november, so november ta luna di Tur tur defunto, defunto. tur defunto. Anto Dios a mustra mi ta defunto mi ta pa mi. No bo core dilanti Dios. Ke men na tur e orita tin basta yu. E ora Roy a muri, ata mi ta desea un otro, un otro Roy. A pidi Dios si mi haya un yu, un yu homber. Pa mi a mi mesco. Pa mi no keda menta no mi Roy un bami. Hm. Ora Roy, despues cuando Roy ta di nueve luna ke la muri mi sa den estado di doctor Roy aki. Bon mi tabata masha nos tur tabata masha contento mucha muhe nan ta mayor dje cu ta kere cu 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 cu. Ku Margaret nan ki tur ta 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 mayo i Roy, Roy na Kòrsou aki. Pero nan a yay'é, nan a kri'é, nan a hasié manera ta di nan e ta. Pone orde riba e dje. Anto el a krese masha bon. Asina e ta masha bon mucha. Dios ta na nos i nos ta kontentu kuné. Mi ta tin nunka niun problema ku Roy aki ni ke saya. Tòg ta un punto masha interesante ku semper E kos a hasi impreshon riba mi, e chichi. Roy a muri na un edat hopi. E ta studiando su men komo komo pastor, no? E ta na seminario. Pero tin mas yu di chichi ku a muri despues. E kos ei bo ta puntra bo mes komo mama, kon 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 duru e kosnan ki ta den bida di un mama, ku bo ta pèrdè asina tantu yu i tòg keda ku ánimo den bida. Awe despues Roy a muri, Eric ku a muri despues, basta dia despues, a bisa mi mama, so nan tin ora nan ta konfia mama mas ku nan lief, ami ta poko preokupa. El a bisa mama ku e tambe ta bai seminario, pasobra e mester bai tal aña, el a bisa mi mama ku e ta bai, e mester bai. Awe mi sa ka soña, el a soña, mi sa kon. Pero e ta tin asina sigur ku e lo a bai. Awor ami ta pensa Lea haya un Un vishon. inspirashon ku mester sigui Roy. E mester siguié, pero no den bida, den morto. Pasobra ora Roy a bou diesinku aña i ora Eli ta tin bintishete aña el a muri. Onverwacht, no? Bo bisa onverwacht. I Eli a bisa ku e mester a sigui Roy. E mester a bai e seminario despues di Roy. Pero podise no tabata seminario, podise el a haya un aviso ke mester, pero tambe lo a muri yòn. Oh, si Adi tambe, ku tabata un bon amigu di mi, e tambe ta un. Di Adi. Ta slanan duro den bida tòg. Pero tòg Chichi a sa di di aseptá e situashon aki. Forsa di Dios so. Toyan. Forsa di Dios so. Manera a aseptá morto di Eric. Mas lihe di Toyan por a asept'é. E ta bisa di Eric no a muri. Pasobra e tabatin otro pensamentu ku Eric su morto no tabata morto normal. I hopi hende tambe a bisa ku Eric i hopi otro hende a bisa no tabata normal. Su morto no tabata normal, e tabata un algo traidor, no? I tabatin si, pero ya. Tur cos ta bini, traicion ta bini, cu poder di Dios, Dios ta duna Satanas forsa tambe pa traiciona. Si ta un persona hopi religioso mi ta sinti, hopi creyente. Mi ta echt hopi religioso, pero mi a lanta semper hunto cu mi mama, mi mama ta un hende hopi devoto, religioso, reza hopi, nos a reza hopi tur dia, mi mama cu mi tata, Leana ki ta conta tur ora tata bati mas, Leana muchanan seis ora bati nos ta bay reza. Nan ta bin, tur ta reza. Nos a pero tin ora boy reza mi ta cansado. So, ami ta gusta reza hopi. Mi por reza si, pero no hopi. Mi mata ta reza mucho hopi. Pero e casnan di Yorba Boca caminda Chichi su mayornan a biba, e banda semper ta un lugar masha religioso, no? Ta tin nan ta bisa cu ta tin e prome misa di Boneiru, Papa Cornes. Bisañe di Papa Cornes mi mama ta, no? Mi tata tambe. Bisañe di Papa Cornes. E religiosidad a keda den famia. I di e mes mi ta papia ku un hende di morto di mi ta papia ku mucha homber. Bon, mas mi bisa ki religion ke ta. Pero kiko ta papia? Palabra di Dios e ta papia. Si bo sinti e ta papia pa konmove bo. Anto e hende un por ta otro ku ta yama Dios. Anto mi ta bis'é, e nos tur ta mesun famia. Martes, bo tambe ta Martes, nos tur ta mesun famia. Ami no ta, ami no ta dividí mi di hende pa polítika, ni religion, ni rasa, ni nada. Ami bis'é, mi a bisa, mi ta un waneriano, mi sa ken mi ta. Mi sa ke muchu hòmber kiko e ta venezolano, e por ta toka nos famia. Kon mi por sa? Mi por sa, boy mi sa naturalmente, abo ku mi ku mi kasá na famia o ku mi ku mi yunan ta famia, pero un otro hende mi ku mi konosé mi por bisa wèl mi tin alo kontra hende pasobra e ta di Boneiru o e ta e ta katoliko òf e ta tal i tal e ta no, pasobra partido politiko ami no tin partido politiko, mi tin partido politiko, mi ta evaluá kada persona den kada partido e persona. E persona mi ta evaluá, no e partido. Nos a bende di e Cesari Chichi Toyan, e ta un persona ku ta militar tambe den guera, no? Si, e tabata la sirbi militar. E no a pasa den aksidentenan di guera? No, so el a traha den blackout so na Aruba. El a el a traha na Bonaire aki ora ku e mari e alemanan ta atake el a traha sigur sigur. Dia ta tin un aksidente ku shon a kousa morto o desgrasia di su famianan e ku un otro militar a bai a bai Rincon bai buska kadena o ta kiko nan buska pa bai mara e hende no. Kisa o pick-up jeep a bolta pero mi ta kora con pero el a sirbi y despues el a drenta ora sa el a drenta polis pero el ta por ta bini polis ta un hende corazon hopi moli no ya kere boso tur tin corazon moli. Su tata por ehempel tabata un ta un gran marinero di nos liña Shandy Everson. Si. Nan ta tres, mi ta acorda nan como mucha, mi acorda tres Andy, Monchi y ya, tres hermano no, mi ta conoce nan bon, entonces nos salia ne bon, pasobra siempre nos ta pasa di nos salia bay, entonces mama ta tin, e ta bay nos salia su famia nan, Nicolas nen, su Nicolas nen, nos ta bay nos salia, Dani, Goy nen tur, anto nos a conoce hende nos salia ne bon. Anto mi por kòrda e tres rumannan. I tal bes ei nan tres nei mas parti mi por bisa mi konosé kuando konosé nos a Pero nan ta rekonosé komo gran hendenan di laman. Si, Bo tene. I Chandi a muri riba laman. Den bapor bor. Na Aruba. Bor, aha. Tempu ku Jan ta den dienst. No sa ta kasá ainda, pero anto su tata a muri riba laman. Mi kere atake kurason. A bere na Aruba. Ya. Chichi, nos a yega tòg riba un punto hopi importante ku ta e e bukinan di poesia aki. Mi tin mi tin kuater aki. Mi sa ku ta tur kuater, tin mas ku kuater. No, mi ta si tin mas. Mi tin un shinishi, Dayanaro. Mi tin tambe es un tradishon di Medjugorje, si bo ta mira. Semper mi a gusta Medjugorje i ata onverwacht e reina di Medjugorje, kosnan ta pasa na Medjugorje. Onverwacht mi un biaha nan tuma bisa tambe mi A Chichi bai te Medjugorje? A bai Medjugorje si. Mi ta bisa ora nos tabata pasa rosario un bes pa siman di bario pa bario, bario pa bario, anto mi kòrda di Ambuana mi bisa nos a bisa nan nos ta pasa resa anto ora nos kòrda rosario nos ta bai Medjugorje. Onverwacht mi papia asina a sali biaha Medjugorje mi mes a buska hopi hende niun hende no por bai. Ami so a bai. Mi a bai join i suna na Kòrsou, nos a bai. Pero na Medjugorje mi a pasa algu masha bunita, masha bunita ku mi por kont'é awor aki pasobra e ta hopi, e ta tuma hopi tempu, no. Algu masha bunita. Kiko milagro ta? No, milagro en ta, pero e ta algu mi tabata buska ku sinkuenta aña, un flor. Mi ta buska un flor, bo si un flor ku mi a soña kuné. Ku la Birgen, aki mi a sueña ku la Birgen, mi a sueña ku la Birgen a duna mi flor, anto la Birgen a duna e otro hende huntu ku mi ku tabata buska kaminda di un flor kòrá, anto mi a haña un flor blanko chikito, pero mi a keda buska e flor, unda ku mi a bai ta wak ku mi ta mira e flor, mi ta mir'e. Despues di sinkuenta aña na na Medjugorje mi a mira e flor, mainta mi a bin mira e flor, mi a kibra pida, mi a hink'e den un kòp den baño. Anto nochi mi tabata bai, nos bai come, m'a coge, m'a coge m'a pasa mi mesa, tabatin un pader, pader ta bai cu nos, un pader di Colombia, mi sa mi ta tin flor, mi mama coge mi pone su dilanti, gewoon asina no, pero mi sa pakico, anto despues e señora cu e dia e di, awe nos cada uno ta bai conta algo positivo, algo bunita cu a pasa cu nos. Den dia. Pero mayoria hende no tin nada di konta. Pasa mes si padre pero ora yega na mi mi ta sinta aki padre sint'ei. Mi di pader pasa mi flor ei. I ora ku e flor mi dilanti mi mester a bisa nan e flor aki un sinkuenta aña mas, mas sinkuenta aña mi ta buskando e. Ta bini dje na mi djikòrda. Den un soño. M'a soña ku la Virgen di Lourdes. Ki flor ta e? Flor tin un nòmber? Mi sa su nòmber. Gewoon si cha mir'é den soño un momento dado. Den soño ora la Virgen a duna mi flor manera un groot buket. Anto e ta un hòmber huntu ku mi, un hende di ku mi ta pèrdè kaminda, kon kon stre kaminda. Anto e bis'é bai na e gruta. Anto ora e dama aparesé anto e ta puntra e dama ku e por mustra e kaminda. Anto despues. Ma kon topa ke hòmber na e gruta. Anto ora tambe su amiga di mi ku di Aruba mas topa ku ora para aki ami a para aki anto homber aki. Anto ora e dama a aparece niun hende por haci nada el a duna e homber un flor kora un flor grandi kora. Anto el a bisa nami manera un boket blanco di flornan blanco chiki chikito e tanta chiki chiki chikito asina aki ta forma un boket. Era un boket manera un brood boket. Anto te ora mi puntra e algo ora ya a cierta cu e soño tabata. E ta un soño cu mi no a lubida nunca. Y semper mi a keda busca e flor te na Medjugorje. Mi ta bisa cu e milagronan ta pasa na Medjugorje ta conta cu e mescos cu Lourdes, no? Ta e mesun mensahe di Fatima di Lourdes, e mesun mensahe esun di Medjugorje ta. Con Chicha kuminsá ta skirbi poesia? Kon e inspirashon a bin? Ki tempu? Ki époka? Dor di awaseru ya nos tabata mi tabata drumi na kas Santa Yoli, anto awaseru ta anto e dak ta zim, anto awaseru tabata zona, mi gusta masha ora awaseru ku ta awaseru ta zona riba dak no, ta den e pida ei atras ora e awaseru ta mi ta kòrda komo pone e ta zona anto. Por tin pali maishi tambe ki ta suna di pali maishi mi ta gusta un mundu. Anto mi a kuminsa kanta, manera mi a kuminsa kanta o kuminsa deklama e e awaseru no. Yobe awa, sona dushi, ainda mi ta oye, yobe awa, sona dushi. Anto te ku mi a yega na na esaki. Anto despues mi a bin skibi. E ta sona, e ta sona bunita, Chichila. Sigui ku, laga nos, laga nos tene e pida aki, e e. Introdukshon. Dor ku awa bida, awa seru tin bida, ta bida e ta, no? Awa semper nos sa ta bida, signifikashon e bida. Si nos kuminsá fo'i den religion, awa e boutismo, no? Awa ta bida. Mi ta gusta ora awa seru ta kai. Mi ta gusta skucha su sonido. Mi ta gusta sinti su holó. Ora ki ta sunchi tera, pasobra mi ta gusta amor i bida. Ora mundu sperta fo'i soño, pasobra tin bida. Esei ta introdukshon di Awaseru di aña 44. Esei ta e promé ku mi a kuminsá warda. Anto mi a sigui skirbi. Despues, despues mi a pone nan huntu. Nan ta bruhá den otro asina. Mi ta bisa, Yobe awa. Zona dushi riba daknan di nos kas. Muha tera ku bo gotanan di perla i di ijs. Bo finesa i blankura ta sin par i sin igual. Bo dulsura na nos boka ta un delisia selestial. Awa seru, gran limpiesa pa nos kurpa i nos kas. Bo ta kita ku bo forsa manchanan sin laga tras. Bo ta e Tata protector pa nos hòfi i mundinan. Ku bo forsa bo ta yena blachi, flor i frutanan. Animalnan ta gritando di amor i gratitud. Paranan ta hubilando den un sierto actitud. Honor na bo, o dushi awa, basha manda hopi flor pa mi ofrece mi mama i tambe un pa mi amor. Bunita poesia, Awaseru ki menda mi ta hopi impresion. Chisha a skibi, mi a bisa mi tin kuater buki kina, ki mi tin hopi mas. Mi ta anda hopi, tin diferente mas. Mi mes, mi mes konosé e Dayanara, semia den den tera fértil, no? Dayanara un semia den tera fértil. Pero ta hopi poesia, Chichi. Cuanto poesia? Mi sa conta boy. Mi sa conta poesia, mi sa conta placa, mi sa conta nada. Mi ta gusta conta. Placa no ta importante? No. Poesia si, pero poesia si ta importante, Chichi. Si, pero e no importante pa mi conta nan. No, si mi scribie pone ey, mi scribie pone ey. Y manera mi bisa e arek ta bay riba e mesun. E ta e tin alrek e tin lo sa si switch over alrek. Bon el a el a banda na el a bai laga nos. E tambe e ta tin semper atencion pa un patrushi pero cualkier patrushi ke sea. A tin ta mira hopi patrushi ta bula den. Anto so tin e ta bisa mi pero e cos cu tabata straña mi ke ta bisa mi ata alrek ey awo e mester ta sinti un cos cu e patrushi. Awo mi ta bis'é, pero awo ora un biaha mi a bis'é, nos ta bai Aruba. Pasobra mi ta bai Aruba kuné, anto nos a pasa Kòrsou, pasobra Roy i Martina ta bai kumpli dies aña kasá, nos a pasa Kòrsou. Mi di kuné, lo bon por traha un poesia pa tanta Martina ku tio Roy? Bisa mi loke bo ke bisa. Anto e e ya el a kuminsá menshoná Alrek. Anto mi a bisa, bo no por yama e patrushi Alrek. So abo ta yama Alrek kaba. Anto bo no por yama e patrushi Alrek. Wèl ya nos buska un otro nòmber p'e. Bo sa komo ta yam'é? Yam'é Buchi Reki. So mi ta kòrda ku Ivo ta bisa Buchi Ivo. Anto yam'é Buchi Reki. Anto asina ei el a bin yega na e poesia aki. No ta e a skibié, pasobra e ta analfabet, e no ta, e no a siña lesa skibi ainda, pero ta boy su, ku su palabranan a trah'é. E ta bai ke pa mi bis'é? Sí, nos por Pasobra e bis'é. mes ta aki ku e por, e por, e por, pasobra e sa esanan for kabes ei, no? E ta skibi ta un poesia pa Tante Martina i Tio Roy, di Alfred Everts, anto e poesia yama Buchi Reki. Buchi Reki ta sintá den palu. Buchi Reki ta un patrushi. Buchi Reki ta bai kas. Buchi Reki a yega seka mamai. Te ta Buchi Reki. Pasobra ke me e ta bin seka mi, e ta kue su tasa bin seka mi. Patru, awo patrushi ta papia. Patrushi mi ta. Mi ta bai kas. Kohe mi tas, mi ta kambia paña, despues di baña pa bai fiesta na kas di bisiña. Buchi Reki ta kue un mangel den ta abou den sumpiña. E ta busk'é, busk'é, te ora e hañ'é. E ta lemp'é, lemp'é, e ta golié. Mi, el a mira un blenchi sintá den palu. El a mira un piská morto. El a mir'é den laman. El a grita, Ya, mama, mi ta den laman. E ta gusta laman tambe. Anto e ora ei e ta hinka pis den man den. Wel, e ke me e buchi reki por mira ta su bida. E ta kue su tas, e ta bai mamai, e ta yega despues ke baña ta bisti paña pa e fiesta kai bisti. E manga tambe ta gusta mas. E por drenta den pasonan di Chichi. Awe e por drenta si, pero ya mester haya. Chichi, nos a yegando na final di e programa. Sa ku Chichi tin un mensahe pa e pa e hendenan, pa e pueblo di Boneiru? Mensahe por ta hopi boy. Ya, pero manera den ta bisa, si bo ta duna mensahe, hendenan no ta skucha nan mensahe, hendenan lo no kambia, pasobra ta bin un kambio. Ta hende kada un individualmente mester kambia, kambia nan sistema, no? Pasobra mayoria di nos no ta biba manera nos mester biba. Bo ta kere? Mayoria di nos no ta biba manera Dios ke pa nos biba. Dia di morto di Jibe poko dia ei, m'a buska motibu tambe. Puntra, no puntra, pero pensa kiko ta e motibu ku den poko tempu asina mayornan ta pèrdè tres yu. Nan ta pèrdè, pero Dios ta tuma tres yu asina. Di manera e pastor a bisa, Su piká ta piká ku ta ese morto, pero e no konosé e shon ei den piká. No tur hende ta pekador, pero e ta bisa, E no konosé den piká. So i bo bisa, Wè, mi no konosé bo ei den piká. Òf i bo bisa, Mi konosé bo ei un gran pekador. No berdad? Pero e pastor a bisa, Mi no conoce e hende den pica. Por favor, pakico ta motibo di su morto? Asina yong. M'a busca, m'a haya e motibo cu manera e kier a ofrece o Dios a tuma su bida pa mustra famianan cu nan mester bira lomba. Tur cu den pica, bira lomba pica. Sigui su ehempel, bira lomba. Awor pa nos kambia, nos mester bira lomba maldat, pa piká. No bai trae mundu moderno, no bai trae kosnan aki. Pasobra si bo mira mayoria di hende tur kaminda bo ta haya desastre den bida. Mi ta papia tantu ku mi por na skol ku muchanan. Pero nos mes den nos kurason pero nos tin odio. Nos no por pordoná. Nos mester ami ta ami ta duro pa pordoná. Pero forsa di Dios yuda mi mi a pordoná mi a siña pordoná. I mi no tin niun hende na mi kurason. Mi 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 tin pordon pa tur hende. Mi ta spera ku tur hende niun hende tampoko lo no tin ami na kurason. Pero si esei ta e kaso mi ta preokupá so mi no ta duna niun hende motibu no. Mi ta trata tur hende moda mihó mi por. I ta hasi kosnan ku mi sa ku ta na boluntat di Dios. Anto e mihó kos ku nos por hasi ta di bandoná maldat, e bida ku no ta agradabel, e bida ku no. Si ami por a kambia, ainda lo mi a sigui yuda Dios kambia mi yunan. So mi yunan kasi mi no tin nada di bisa di nan, mi ta satisfecho, pero mi no ta 100% ainda, ainda mi tin pa spera riba Dios pa Dios sigui traha. Bon Chichi, danki pa e entrevista y mi ta kere e mensahe lo yega bon kla serka hendenan. Sí, ya. Depende ku nos ta tuma of nos no ta tuma. Televidente, esaki tabata tur tambe den nos programa Herencia di Siglo Binti. Otro siman nos lo ta bek ku otro invitado den nos programa.